Rongtara English LP School along kaiketa teacher chedamver ajok school ahem klarbor. 26 number Duarbagori constituency angkang Rongtara la English LP School along kaiketa teacher chedamver ajok school ahem klarbor. Duarbagori constituency EM Richard Tokbi, Education EM dengdunlok pen ke inglong arlok atok ano sitame education quality pamanlap nangji pusi school along tinta visit dambomlo. Lasonsi Rongtara English LP School along sitame Education EM Richard Tokbi kapinkhatpon atengsi Rongtara English LP School teacher Rajen Rongpi ta EM alam kroisi lapu-an inglong atok a-school sitame duty abangke chedamversi Rongtara English LP School ke non amat ke mesenlo pusi teacher Rajen Rongpi pen pherangke athengno chethandun. Oke, doverlo. Doverlo. Kaita nelitum running bomlo, running school bom. Abangke mesenlo. Sitame nelitum facility abangsi hang bomlo. Ta nangpipedet titi. La latrine hang bomlo, kitchen set hang bomlo. Ko school building kimi ta nelitum hang bomlo. Non porikha soli bomlo nanglitum along? Oh, exam soli bomlo. Exam soli bomlo. Atum benlo. Te osomar abang an dolo? 24 plus. 24 plus. Ante la school hem akimi kipipi do la nanglelelang ma? Non ma nanglelelang, chodomsi content aphan ke pudun he. Nangpitha sar nelitum ke school hem masi jo lake ha 2018 ningkan nangpi. School hem ke. Dak committee atum ma matang chubang. Committee ke Dipen Singh dak president ke. Ke secretary ke nanglelelo ma? Secretary neli ma. La midday meal ke pik bombo? Pik bom. Hapta pen ni an ason lo. Mane nelitum laso dak ke mane pipi he, la exam dokok, mane problem ko la. Han antun bang hedi. Non ma nanghong tha. Masi stop check la. Atum la, tumi di di ke bon check la. Te la non kedamtang la Gunotsav ke nanglitum patidun ma? Patidun. Anumber ke mesen ma dak? Anumber ba heno dak lahai aputhak ave pulo jo. Te la di? Lahai apotsi number abang avedetlo. Te la boundary wall ke? Boundary wall ta nelitum pidun bomlo. Nanglele. Batai batai nanglele nangpipe. Nangpipe di. Chiklo jon pen batai an lo te nanglele dak duty si vangvang ho? Neli ke continue si vang. Continue. Hala president do, hala ke president hemlo. Arju tame. Nangli rong nane? Neli rong dak Kohora Chandra Singh Rongpi. Nangli men ke? Rajen Rongpi. আহিলোঁ, আহিতো ভালে লাগিছে ইয়াতে আহি কিনে। তাৰপিছতে আমি ইয়াতে ৰেগুলাৰলি আমি ক্লাছ কৰি আছোঁ। কেতিয়াবা অসুবিধা হ'লে আমি জনাই দিওঁ, ইয়াতে আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট ছাৰ আছে, আমাৰ হেডমাষ্টাৰ আছে, কেতিয়াবা মই জনাই দিওঁ। আৰু আমি যিমান পাৰোঁ মানে আগবাঢ়ি লৈ গৈ আছোঁ আৰু। ষ্টুডেণ্ট কিমান আছে? ষ্টুডেণ্টটো 24 প্লাছ আছে। 24 প্লাছ আৰু আছে ন? টিচাৰ আৰু আমি দুজন টিচাৰ আছোঁ, মই assistant teacher contractual. Mid day মিলটো? আৰু মিড ডে মিলটো কেতিয়াবা মানে ধৰি লওক ৰাইচটো কেতিয়াবা নাথাকিলে এইটো মানে ধৰি লওক দিয়া নহয় আৰু। কেতিয়াবা আনিবলৈ অসুবিধা হয়, আমাৰ ইয়াততো 3 কিলোমিটাৰ ডিষ্টেঞ্চ আছে। আৰু পাহাৰ এৰিয়া, আহিবলৈ বহুত মানে সমস্যা হয় বা বহুত প্ৰব্লেম হয়, সেইটো গম পায়। কেতিয়াবা মানে দিব নোৱাৰে আৰু। ধৰি লওক সপ্তাহত একদিন দুদিন মিছ যায় আৰু। আপোনালোকে ইয়াত ইংলিছ পঢ়ে নে আছামিজ পঢ়ে ইয়াত? ইয়াতে? ইংলিছ মিডিয়াম নে? আমাৰ ইয়াতে ইংলিছ মিডিয়াম হয়। গুণোৎসৱটো পাতিছে নে আপোনালোকৰ? আমাৰ ছাৰ আহিছে, ইয়াতে গুণোৎসৱ পাতিছে। আমাৰ ৰিজাল্টটো বেয়া হৈছে। ৰিজাল্টটো বেয়া হৈছে। কি বোলে বেয়া হৈ গ'ল? এইটো আমাৰ প্ৰব্লেমটো হৈছে যে আগত যেতিয়া মানে হেৰি হৈছিলে, ইউডাইচত যেতিয়া নামটো মানে এণ্ট্ৰি কৰিব লাগে, স্পেলিং মিষ্টেক হৈছে আৰু কিছুমানৰ মানে নামটো অহা নাই। কিছুমান ধৰি লওক পাঁচজনৰ নামটো এবচেণ্ট হৈছে, তেওঁলোকৰ ৰিজাল্টটো 0% আহিছে। আৰু এনেকে মিষ্টেক হৈছে নামবিলাক, কিছুমানৰ নাম এইটো আহিব লাগে, বেলেগ নাম আহি গ'ল আৰু। ক্লাছ 5ৰ নামটো 4ত আহিছে, 4ৰ নামটো 5ত আহিছে, তেনেকে মানে অলপ খেলি মেলি হৈছে। সেইটো কাৰণে আমাৰ মানে ৰিজাল্টটো বেয়া হ'ল। নহ'লে আমাৰতো এনে যিবিলাকৰ ৰিজাল্টটো মানে F, A, B তেনেকে আহিছে আৰু যিবিলাকে পাছ কৰিছে আৰু A, B আহিছে আৰু কিছুমানৰ 0% অহাৰ কাৰণে মানে ৰিজাল্টটো বেয়া হৈ গ'ল। আৰু আমি মানে ট্ৰাই কৰি আছোঁ অহা বছৰৰ পৰা।